Am ale Schluechthaus zu Esch gouf et eng Ausstellung vu 40 lëtzebuergesche Künstler, den Zappert. Déi hunn d'Claire, d'Anna, d'Julia an d'Cindy sech natierlech net entgoe gelooss. Aus alt mach neu. Genau dat huet de Projet Zepert de jonke Kënschtler erméiglecht, déi aus engem ale Schluechthaus hir eegen Galerie gemaach hunn. Wéi wichteg fannt Dir esou ee Projet fir d'Lëtzebuerger Konschtzeen? Ech fannen immens wichteg, well et einfach en anere Kader ass wéi elo wann een eng Ausstellung, ech weess net, am Mudam oder esou huet. Do ass jo, se sichen déi an déi Leit eraus, well se deen an déi hir Aarbecht kennen a well se dat gär hätten an hirer Ausstellung. An hei froen se einfach Leit, vun deene se wëssen, datt se schonn eenegermoosse gutt Saache gemaach hunn. Dann gëtt halt sech iwwerrasche looss, wat déi da lo hei mat där Plaz ufänken. Et ass an enger Galerie, gees de einfach dohin an du hänks deng Saachen op. An hei mëss de am Fong aus dem Raum selwer d'Konschtwierk. An dowéinst fannen ech esou Saache wéi dat heiten immens wichteg, well dat och e bëssen Ofwiesslung an d'Konschtzeen erabréngt. D'Leit kënne ganz vill Saachen hei léieren, wa se heihinner kommen a sech vu ganz neie Leit iwwerrasche loossen, vun deene se vläit nach guer keng Anung haten, dass et déi iwwerhaapt giffe ginn. Als jonke Kënschtler kritt ee lo ni direkt gesot, ok, dat ass elo schlecht, wat s de gemaach hues. Mee du mierks awer ëmmer esou vun de Reaktioune vun de Leit, wann einfach näischt kënnt. An dann, dann däerf ee sech einfach net ënnerkréie loossen. Da muss ech einfach denken, ok, dann ech sinn nach am Ufank, d'nächst Kéier wäert besser sinn. Oft mengen ganz Jonker, se giffen net seriö geholl ginn. D'Leit sinn net gewinnt, eng Ausstellung kucken ze goen oder iergendeppes ze gesinn an deem Domaine vun engem, wou esou jonk ass. Wéi war d'Zesummenaarbecht mat den anere Kënschtler? Et ass awer och eng flott Erfarung, sech e bësse mat anere Kënschtler auszetauschen a wärenddeems een u sengem eegene Projet schafft, e bësse bei déi aner kucken ze goen, wat déi esou maachen. Wéi zum Beispill och wéi de Julien da lo heiansdo hei war, dann hunn ech mat him driwwer geschwat, wat een nach esou kéint hei u mengem Projet maachen oder driwwer wat ee mat sengem Projet nach kéint viru maachen an si mer och op nei Ideeë komm wou een nach kéint dobäi maachen fir dass dat Ganzt besser gëtt. Schlussfolgernd kann ee soen, dass een et als jonke Kënschtler net einfach huet. Sech en Numm an der Konschtzeen ze maachen ass natierlech schwéier, mee och kleng Projeten hëllefen engem fir ëmmer nees besser ze ginn. Den Zepert Vernissage huet genau deenen Kënschtler d'Chance ginn, fir mat hirer Konscht d'Leit unzeschwätzen a si mat hiren Wierker ze iwwerraschen.